Hola a todos, yo soy Andrea y esto es Español con Andrea. Hoy vamos a aprender y practicar el sonido en español. Este sonido es un sonido un tanto complicado para aquellos que hablan inglés. Entonces vamos a practicarlo hoy. Primero, vamos a practicar el sonido individual. Empezamos. Primero vamos a practicar el sonido solo, ¿ok? Vamos a hacer lo siguiente. ¿Ven? Tengo la lengua en medio de los dientes. Empezamos ahí. Vamos a hacer la lengua un poco para atrás. Una vez que llegue a la parte de atrás, vamos a exhalar. Una vez que exhalemos aire, vamos a tratar de que la lengua haga lo siguiente. Miren. Primero vamos a practicar este sonido individualmente. Luego que hayamos practicado, vamos a probar este sonido en 3 palabras que son 3 nombres muy comunes en español que tienen el sonido. Obviamente, para que ustedes puedan oírlo bien y puedan practicarlo, yo voy a exagerar un poco el sonido. Vamos. El primer nombre que vamos a practicar es Ricardo. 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 Ri. Car. Do. Ricardo. El segundo nombre que vamos a practicar es Arturo. Arturo. El tercer nombre que vamos a practicar es Roberto. Roberto. Una vez que hayamos practicado, vamos a tratar de decir los nombres sin exagerar. Empecemos con el primero. Ricardo. El segundo, Arturo. El tercero, Roberto. ¿Qué otras palabras con el sonido R conocen? Escríbanlas en los comentarios y no te olvides de ver estos videos. Nos vemos la próxima.
Chau, chau.